Sana lembana niyai kim chate asai fok sum wado amuk chap lep laga manau Thanil da amuk onsen laga Kaigino laibak ta soido babana fubraba amu hanagum yu thaga furira sengna hayo dada chawda Thanil na khumge tawringai da Gita na wadu fat that laga Sana nang baba yam fare yu ga thaktreda Thanil do ngarang tushindana ne makok ta khara sokpani kashu kana sokpa nateda Thanil su taha dada chaw ai babana fuba natiye tushin bane ba imana haise aseng bane Sana lemba amuktang mamitu jejet oisinduna khangi madudi ma khangle tusin banatte haiba mapana fubani haiba ma mayek sengna khangli Rina hoi tombo hoi leibududa ma amuktang sordu sangna hontharaga masadu fathaje Gitana Sana yumda chalasira Sana lemba kari sukumlakte Thanil na mamagi makutu jet na paisin birai tasengna Gitana Sana lembada wahai ama fawba haiba ngamjadabani migi mangda haide yadabagi Gitana machabu kirasuki na wahai singdu hairakpani Sana lemba amuktang mamada yam munna yam nungsina yenglaga matam kuina chimbaludagi tarudraba wahai ama yam sonthangnana kaujarai Mama ma Gita maru lukna lerambadu machana adomna kaurakpaduda mamaidu fat lonkatlaga Sana lembana lepliba atomda mitlu piranga loinana yenglai Thanil su harawoi kaiboi ngakna Sana lembada yenglai Sana lemba amuksu tapna Mama Gita pirang lakta momonok na machanda yenglaga kapli Mama gi sana lemba Mama tai Nanggi mama sida lai hayo icha ke pambado imada hayo Sana Mama gi Sana lemba Gita na leriba adomda khangchen sensilaktuna mamagi mathada pikliba angangum Sana lemba hik launa kapthorakli matam kuina thamoi nungda maigum chaklamba mai chaktu ngasidi nonggi mapai amana nungsi iri khiktuna mutkibagum nungdagi sohe na kaluraba thamoido petlaba leikhongum khangpet petharakli mama machagi matauda Rina ga tombaga su kapli Thanil su adu mangai mayambagi ngasigi matausida nupa oijarabasu mapi chadum taduna khonjaldi thoktana kapli Gita Sana lembagi makokta nungshina adumak makut aniduna nanthabiduna machabu themsenbiri Sana lemba adumak kapna ai lale mama nachabu mukta ngakpiyo Ichala andiye ichana lan banate mamana lan bane mamana ne nupana bu kapahuna bra kapkana Rina na Sana lemba to angang machadona amuk kappa leire nangna dumaina tawradi neyai hoishu nungaite to hokre icha sulande mama gita sulande kana amta lande ko Sana lemba su amu Gita gi mathadagi tholakduna Thanil gi manakta famthai Gita na Sana yumda chatlasi mama hoi lai ngai sida Mama ai matam khara sida laikige aduga lakke Thanil na dada chaw chalase nang leitabase ai nungaite mama su yang kappe ai shu kappe baba su yumda hanjilaktaba ngasi numinini humnimuk sure Sana lemba Thanil gi wadu kari haigadabano ngaihaktang khangjade ma tasingna haujik oiriba laijagi fivam sida thadoklaga chatningdabani adubu manawgi wadu amuk wakhal ngayak amuk khanjanaduna mangduna fami Gita machagi mataudu karino haina khalli amuk fat Thanilda yenglaga Thanil nangda chause matam khara sida lerasano
ibaini chatlase. Hayeng nong nini leibaga marai lakjarani. Ibaini su thengani hannaba tawrase. Thanil mamagi wahaiduda ingak ngakna mamada ngaihak yengduna lei. Wakhaldana mana chalushe na sor honda khailai aduga hojikna chatlase amhari khoi mase hauren yum yobaga dada chauki kada changaga amu kapnise. Gita Rina hoida amuk onsellaga Tomba Rina akhoi amu chatnaba tawrage lam lapi yum yoba thengani sana se sida matam khara leijarasano kona amuk lawba laangi ko. Gita Thanil da amuk onsellaga Thanil laodana hogolo chatnaba tawrasini nangbo thengani ne sana lao mama hoi thindu lao. Sana lembasu hagotuna Thanilga lengkonaduna mang thaduna thokre tombasu yauduna makoi hum thokre Rina ga Gita ga di tum oirap tablapna wari sana duna lai. Gita na Rina ai ngasi di pele ai gi punchi se ngasi di mahiyale ekhoi shanana asukuina leminarapase engonda ngasi fawba ima kawai ba yate angang oiringaida mapana fana yam fuduna engonda ima kau hairabasu kahu yakhidraba ichani nong nini sida leibasida ichase yam honglamne mamagi pukningna penjare ai tasengna pelene Rina ai icha sanase icheduna hundoklamlaba matung ai ngonda aduma sauduna asukuiba matamse lakhibane. Rina su Gita da nungaitana adumak yengi ma wa makhadi kumlaktre. Gita chana wa ngangbasu lepte. Madine jabadane khara petpani. Nangna khara yengsinbiu ko. Chara yam toina henbani. Adugini aina pakhatlise. Sida amuk mana ngamdana charam loidrana pakhatline. Inambem adugidi kemta pakhatbigano. Aikhoi lerisidi Jaraga henba kai ai tawgese. Gita su Rina gi waduda noklaga Rina da yengjai tombana itaima kemta su hapre tawrise mathang amuk lakpadadi chak chasiko. Hoi tomba mathang amuk tadi ne mantana hek lakpa haiduni. Mayamdu amuk punna nokminai. Gita na sana lao mama manam nambirange. Sana lemba nokmi Gita na lepliba adomda changsillaktuna makhutu Gita gi machin mapada thamlai. Mataudu Thanil su harau yengjai. Gita na kadai yare fazana layuko nini hoina yadaba thabak tawnuko. Thanil na ima lao dada chawdo angang macha nateba. Hoi gari do start tawro ima laagi ko. Gita amuk Rina da onsillaga chirol torai. Rina akhoi sanase nangna themlagane makoiga masangase khara ka aluko. Hoi inambema ai tawgese aduni. Ani do amuk khazek tumina noi. Gita su gari da kaduna chatkre sana lembo hoi su imung lomda hek changkibaga laumi gi firol setpa laumi di nattaba laumi saba nupadu chimbal khazek chingkhatlaga noi. Aduga phone du amuk lauthoklaga call ama tawi. Nupaduna hello sir masak khangle. Ranjit na hayu tasi. Nupaduna Tikadar manigi machanupa ahalne. Dr. Latagi naitom pokchaba machanupa dune. Ranjit wahaidu tabada wantha kaino I. Aduga yang karimnana chimbal namadu khazik chingkhatlaga. Ihe adudi ichani dana. Prithivi matum tae se chumiko. Yam chumi. Lata. Dr. Latagi machanupa Sanalimba. Amuk yam pena makaupong na noi Ranjit tu.
Ranjitna nokpaduda kolda wari sanariba nupadusu mapugi achanba huinina nokpadu masu yauri. Ranjit nokpadu amuk jab leplaga Pau nuaiba purakpagi nangi apamba lauru lao. Sana lupa paisa nangi apamba aina pigari. Nupadu harauna. Hoi sir, ado nupasi loselamora sir. Ranjit amuk konga khara wangkhatlaga. Yade, aigi wa tadana magi masada sokpa yade. Aise kai oina uge ha. Minai macha, nangi kusiyekta tawba yabra. Nakong nakutu loina thuti u haibra. Minai sidi. Nupadu yam kina. Lanjare sir, ai lanjare. Ai wo mukta ngakpiyo. Ai tasengna lanjare. Ranjit amuk Mafamdo thuna thadou. Noi kanamta mabu senaba yaroi. Aigi order ne taraba aina haise. Fani sir, khangjarani. Ranjit kol du sat kakre. Nupadu su kol atay tongnaraga mafamdu thadoknaba hainakre. Ranjit kaduda lairamba pojai chakhaiduna pena yam pena noi. Marau leiba Ranjit ki minokni. Minok tugi marumda kari poramu yatliba khangba ngamde kanamtana. Mathangi numitni ayuk ki chang toklaba matung sana lemba Rina bu koithi thirai. Niyai, kai lege. Rina su kon fengduna lerammadagi sana lemba na kaubaduda taha mapalomda chentorai. Sana lemba, kaidauragi ne niyai sida laine nangbo. Kaidauragi chabo. Niyai, ai wam ta haige. Sana lemba amuksu khara ikaira Rina da yengi. Mataudu Rina nokning mana loirabani adubu nokning bapumba fazillaga hanglai. Sana, kaidauragi ne nangbo. Koidana niyai de hekta hayuse. Kai wano ba. Niyai kainone. Kainone ba. Rina khazik amuk noklaga. Hairo. Nanggi kaino do kaidaure haibano. Sana lemba makutuna makok lukhamdu amuk anirak fatfat nali. Aduga mamaidu nontharaga yam tapna harai. Laija hoida amta chatminaruseba. Rina sana lembagi wahaidu ingak-ngakna sana lembada yengduna lay. Rina na. Laija haidi maninglonggi khobi pukri achauba manakiduro. Oh, hoi niyai. Rina haifet tingak janay adubu sana lemba amuk kahenna ikai kranina wado amuk makha hangjinay. Laija hoidadi kaidaubanone chumna sum chatse hairo sana. Moi imado nare ngasi hayeng tamba ngamdre. Ngarangdo aina hospitalda pukhatpirubane niyai. Aduda khangbane. Adugi nuaitabagi moigi kaino khara leirubane. Ai tomda piba chatladi laho yaroi madi. Wakhalsu lana khankini amu. Aduna niyaiga chatminaseba. Natradi malau haiba sukya yararoi. Onthokpanida nungaidene pause tabada. Laijadi khangkrabo sigi wafamsibo. Khangdriye niyai aina hairudre. Magi maongduda ai haiba ngamdre. Maraibog yam thiraba angangni. Onthokna nungai khidreda aidi. Mamado amuk leitradi machin manau khak yumduda kamaina leiba ngamni. Nupi macha ngaktaga oire. As nungaite. Nungaite haibasidagi hena wa leitre. Ado nang ngahak leiramu niyai ising lumlambani amukta muthalukige ko. Hoi niyai. Rina changi tawrambadu amuk chap leplaga sana lembada yenglaga. Nangna kaino lei haisina karino sana. Niyaiga amuk leirushiro. Hawai chengwaiga acha kharagani niyai. Adu leiradi laijado thabak suba tholaktanaba tawbani. Mamagi manakta adum leijanaba. Adu mangaida fare chalurasi. Niyaigane awara pado yenglagane amuk leiba haiduni. Hoi niyai. Rina su ngang dana imung lomda amuk changkre.
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯥꯏꯖ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖꯗꯤ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯀꯣꯟꯗ ꯐꯤ ꯁꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯠ ꯀꯨꯝꯊꯔꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯥ ꯈꯪꯏ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯁꯅꯥꯂꯦꯝꯕꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯥ ꯄꯥꯈꯠꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯔꯤꯅꯥꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯔꯤꯅꯥꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯧꯏ꯫ "ꯃꯕꯣꯛ ꯂꯥꯛꯏꯔꯣ? ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯤꯌꯦ, ꯀꯩ ꯂꯩꯒꯦ? ꯆꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯣ? ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯁꯦ." ꯔꯤꯅꯥ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ "ꯅꯪ ꯃꯃꯥ ꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯗꯗꯥꯁꯤꯅ, ꯑꯗꯨꯗꯅꯦ ꯃꯥꯕꯣꯛꯁꯨꯅꯦ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯪꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ." ꯁꯅꯥꯂꯦꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏꯁꯦ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯍꯟꯅꯐꯥꯎ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯤꯌꯦ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯁꯣꯅꯣ ꯆꯨꯕꯤꯁꯦ꯫ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯐꯔꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯀꯧꯐꯝꯗꯤ ꯊꯣꯛꯄꯅꯦꯕ, ꯇꯧꯒꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯛꯇꯅ ꯇꯞꯇꯥꯏ ꯐꯨꯔꯒ ꯊꯝꯂꯝꯅꯤꯁꯦ꯫ ꯔꯤꯅꯥꯅ "ꯁꯅꯥ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ?" ꯁꯅꯥꯂꯦꯝꯕ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯅ "ꯍꯥ ꯅꯦ ꯇꯥꯏꯌꯦ." "ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯗꯣ ꯂꯧꯊꯕꯤꯔꯛꯑꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ." "ꯍꯣꯏ ꯅꯦ ꯌꯥꯏ." ꯔꯤꯅꯥ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯩ꯫ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ "ꯃꯕꯣꯛ ꯑꯩ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯐꯥꯟ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯀꯦ, ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯐꯝꯃꯗꯤ ꯐꯤꯔꯣꯟꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯣꯠꯂꯅꯤꯌꯦ." "ꯃꯣꯠꯅꯤꯡꯈꯩ ꯃꯣꯠꯆꯁꯅꯣ, ꯑꯍꯟꯕ ꯐꯤꯔꯣꯟ ꯅꯠꯇꯦꯗ." "ꯃꯕꯣꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯤꯌꯦ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯣ, ꯑꯩ ꯐꯠ ꯄꯨꯔꯛꯀꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯔꯤꯅꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯃꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ "ꯂꯩꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕꯣ?" ꯂꯩꯃ ꯌꯥꯝ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ "ꯏꯆꯦ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ, ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯁꯤꯕ ꯉꯝꯗ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯁꯦ ꯑꯐꯕ ꯃꯄꯣꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦ." ꯔꯤꯅꯥ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯐꯤꯗ ꯐꯠ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯒ "ꯂꯩꯃ ꯍꯩꯍꯩꯗꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯨꯅꯦ, ꯑꯉꯥꯡꯈꯩ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯨ, ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯣꯃꯣꯔ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯍꯥꯟ ꯑꯀꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥ ꯈꯛꯇꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯄꯤꯁꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ. ꯀꯛꯀꯅꯨ, ꯏꯆꯦꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ. ꯁꯦ ꯅꯥꯄꯤꯒꯗꯣ ꯇꯩꯊꯣꯛꯀꯦ, ꯏꯆꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ. ꯂꯥꯏꯖꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ. ꯁꯅꯥꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯦ, ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯄꯪꯊꯝꯗ ꯊꯝꯃꯤ. ꯂꯥꯏꯖꯗꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯔꯤꯅꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯅꯥꯂꯦꯝꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ. ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯅꯥꯌꯦꯡ ꯈꯪꯕꯤ ꯔꯤꯅꯥꯅꯤ ꯐꯠ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ, "ꯕꯦꯃꯥ, ꯂꯥꯏꯖ, ꯅꯪ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯀꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯉꯝꯕ ꯈꯔ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯅꯤ. ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯥꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯅꯕꯅ ꯅꯪ ꯗꯗꯥ ꯏꯕꯥꯏꯅꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒꯅꯦ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ." ꯁꯅꯥꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ. ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯂꯩ. ꯃꯥ ꯈꯪꯏ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯅꯤꯡꯗꯕ, ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯔꯩꯕ ꯈꯔꯅ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ. ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯗ꯭ꯔꯥꯅ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯂꯥꯏꯖꯅ, "ꯃꯕꯣꯛ, ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ." ꯁꯅꯥꯂꯦꯝꯕꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯁꯅꯥꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯀꯩ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗꯈꯩ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯔꯤꯅꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ.